Te bakılsa, te bu bizdä problema, ani Gagauziya kurduk, kurdular. Demäk, bobalar, dedilär, kim taa 35 yıl geeri. Ama maanaları kurmadılar. Smıslı, maana, prinţipleri, ideyaları, can infrastrukturasını kurmadılar. Neysä, kartada olduynan Gagauziya bu bir islää. Şindi ne yapalım? İleri dooru. Neçin biz yaşêêrız? Kimiz biz? Ne bizi yapêr gagauz? Te o tanţılar hem manca hem çorba bizi gagauz yapêr? Yok. Bir başka adam geldi, idi manca sennän. O gagauz mu oldu? Olmadı. Seni gagauz yapêr senin dünneyä bakışın, мировоззрение. Neydän bizim bu dünneyä bakışımız kurulu? Ne türlü ingredientlar var içindä, ani yapêrlar gagauzu gagauz? Te burada biz burası ucunu bulmadık da hepsi başladılar çekmää bizi kendi tarafına. Kendi reţeptini sokmaa, kendi ideyasını vermää da te bu manipulyaţiyaların içindä top gibi bizim canımız atlêêr ora buraya. Te bän görerim burada problema. Da insan göreräk bunu, istämeer bunun içindä olmaa da gider. Gider oraya, neredä var maana, neredä var kaavi ideyalar, prinţiplar.